Oh! Barsaka. Usuk bai si. Uish. Oh, usuk. Kotor no ble. Obo tama bo, tama a. Silver. Kuchia bai guda bo, guda. Nukla boko. Nukla baba. Nukha de. Hello everyone, jotono no lamsao chini kwtal video o tei chini channel bagano. Tini tei waisa chwng totoi songni para o thanglai phika, twmani bagwi himala chini puskini jabra bangwi tongkha, abono sap khlainani bagwi thangnai video bo nw nugwi mankha na. Hwnkhe phungni bo mai chajakya ba chwng khe mami songwi mai si chalai nagra kha. Hwnkhe nw nugwi manai chwng twma twma songlaikha. Twma twma songlaikha. Hwnkhe baja. Kothok ta. Khaklu. Thokkugo. Ani belai thokkugo. Jiba tel le kuchia. Kuchia bai guda bo, guda. Nukla boko. Nukla baba. Nukha de. Bin baba lan tam. Lunch, lunch. Chwng khe brunch. Diboni mai, phungni mai che khu. Thik ya. Obo khe belai. Khaklu thokku kanai. Mairok chapaiwi kisa lenglawi chwng chini samung je puskini sap khlainani phaimani abono chekhra rok nalaiwi sap khlainani thanglai tongo. Hi cutie. Hi cutie. Hi cutie. Tabukha chwng chini puskini digi himlai tongkha. Yang jagra debra nugwi mankha na, age kheto tongmani si, abono kisa khurui puskini hai khe swnamwi ririkha. Hai phano na, ama samani oro si arao torkugo hwnwi ta, twmani bagwi adar manthao aswk kuthuk puskini o wngkha arao si aswk bangthaya. Jabra kisa sai rwnai hai khe arao torwi manglakha. Chomjak khe tongo, obo khe ko puskini. Obo khe totoi songni hino. Obo khe. Saimaya silu rok do tongno, ruwa rok do tongno, kirima hai wng tongkha. Obo khe chini puskini nw nugwi mankha na bwswk jabra, abono se phwilainani. Hai phano puskini aswk thuk taya, soton kha hwnkhe no jabra haino kogwi phai am hai ta. Thukya na? Bahai bo wngno tangno a tochomwi rikha. Khlaipai do mano chwng o tini wanai tong. Ama jabra phwi tongma se a si gandar twi barsa pai tong pai khe. Abono nugwi se ang tongwi se malaya video chagwi se ma ongkhar su lwkha twi o ma ongkhar kha ta ang bahaino jabra rok phwinani bagwi. Chini a chomlaimani. Uhuhu, ama sanai kha. Ko, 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 oma, oma, oma. Barsa pai kha ama. Buko? Nwng phunukla? Uish. Oh, usuk. Kotor no ble. Obo twma bo, twma a. Silver. Je somoyo chwng jabra phwinani chengkha, arao bo haino haino thoreng boreng barsa pai tong paikha. Silver hwnkhe sakao tongnai jat no, hwnkhe gas cup bo haino chomlaikha, abo hwnkhe bising bising jabra chanai jat, amhai ta. Mane arao ni bo haino level tongo, baksa khe ba saka saka gurinai, baksa khe ba tola tongnai, amhai ta. Aboni bagwi chwng jabra no sap khlaina bo phaikha. Hwnkhe chini bagwi bo kaham no wngkha, rom puja rao aswk disturb wngya, abo kaham khe torwi mankha ta. O puskini hwnkhe age kheto tongmani, hwnkhe kisa khurui borok puskini swnamwi rikha, hwnkhe totoi songni puskini chwng rent narwkmani wngkha ta obo hwnkhe. Amoni bagwi jabra bo haino belai daktino ero. Sap khai kalanglainai. Thum to man glak. Aswk jora sap khlai khe tongkhu. Ama bai ani target to 50% puskini no clean khlainani. Hai phano chwng aswk kha lengkha, aswk kha lengkha, romdi 40% la chwng clean khlai khe na jabra rok sai kha ta. Chwng 40% puskini no sap khlai pai lenglai tongkhu jora. Totoi ni swi chono naisur phaio. Tai bo tongkhu, bahai. Khlai pai do mano tini. Ha, ama. Jam ses. Shokti kom. Belai lengkha, target to ordek khlai kalangnani si, amano swngma si jan ses hinwi sao. Bo bahaino belai belai lengjakha. Nono kaisa jinis phunukgano do, wngkha naidi. Traditional mosquito repellent, obo ri phanwi rabwi buchuo sawi rwo ta, thampui bwtharma jat. Age nana song dadu songno khlaima nukmani. Ta bo totoi bahaino chono amhai kheno sawi ri phaikha thampui wariya jatni. Yang puskini tei kaisa obo hwnkha ani totoi ni, bini bachwi ni puskini ta. Hwnkhe borok bo haino amhai kheno jabra phwiyo hinwi ma sao, sai tongo totoi hwnkhe. Hwnkhe chwng to tai jabra phwi malaiya, 40% puskini ni jabra to phwikha. Hai phano khlaina phano khlai malaiya, twmani bagwi phan kwrwi sokha lub leng sokha, saltung bo kutung, atomsa saltung tungo, atomsa watwi phai, tabo to amhaino season wngwi tongkha. Hwnkhe kotai bo sap khlaina tongkhu, hai phano obo hwnkhe next time, next week rao o phai phi wano hinwi chwng uansukmani ta, kamla masa tubuwi, twmani bagwi bwrwi mang saichung, bwrwi mangnwi chimi no hwnkhe to jeswk phan tongwi phano chwla rao jemon phan tongma hai khe to chini aro kwrwi bwle na. Hai phano si tini salsa bai si chwng 40% la khlaikha. Aswk kutuk to wngya, hai phano lengma to lengkha, aboni bagwi chwng tai waisa phai phinai hinwi uansugwi chwng tabuk nogo thanglai tongo. Tini chini video aswk no wng si thung, choya sak nai tongnai rokno jotono no hambai tei kwtal nai tongnai rokno, kwtal phainai rokno chini channel o norokno koijao, chini channel no kisa subscribe khlai rwdi, share khlai di tei like bo khlai rwdi. Hambai jotono no.